Buala gede mong. Udah. Balak ya? Udah. No. Asat ke Jos? No. Awas main di api nih. Boh. No. Sapot. Boh. Ketemu lagi Mong di Iwan LB Channel. Kita coba mancing lagi. Hujan-hujanan ini. Bela-belain hujan ini kita coba mancing. Spotnya masih sama, spot andalan di seputaran Sabalaka. Mudah-mudahan kali ini kita dapat. Tonton terus video kami ya. Jangan lupa like, komen, dan di subscribe emang ya. Mantap. Bong. Enggak terus. Terus. Bong. Try ini mong. Woi. Besar ini mong. Di pa barang no? No, nakapahan na eh. Di sa pot ya. Nusong niyan ya? Di sa pot rin pa rin. Coba tarik tali na. Hah? Coba tarik tali na. Gede itu mong. Di pa ka nga pot ya. Tilok kaya aku deh. Hah? Oh, what is? Buala gede mong. Udah. Balak ya? Udah. No. Asat ke Jos? No. Awas main di api nih. Boh. No. Sapot. Boh. Gawan na Jos, ate. Gede itu mong. Waduh, kepacaran itu. Coba duduk pai. Kan api ini api ya, no? Repot na kayo ini, no. Yang jelok nah. Hah?
No, lihat pak. Kepada po ni ko kurang. Ilok sa po. Coba. Kajahan ako. Betul mong ikannya mong, gede mong. Nah mong, nah ikannya kelihatan mong. Ano mak kejadi lagi, kuat terjok semua. No. Gede mong. No mong. Aku wifi ya, nyak ngaku ni ya. Oh, coba. Can hijau. Joko aja. Ipa. Buh, gede itu mong. Nah. Awan. Push. Agak vulgar ini mong. Api-api dulu. No, nang lawan ni ta. No, ta. Nah. Lihat mong, tu mong. Nah. Hatkon kaya ta. Usong kay Iwana. Hatkon kay Iwana. Babon mong. Woi, gede mong. Babon mong. Biasa mong. Babon mong. Selagi kaya digulung kayo. Selagi kaya. Maknya di nyak gulung pala sapi. Lagi kaya digulung ko. Usong pa kayam dia. Babon Babon mong. mong. Lepas mong. Babon mong. Tidak mong. Vulgar ya mong. Sabar. Kawan masih ini mong. Up. Ipa. Oh, Oh. mantap. Nah mong. Mantap mong. Babon mong. Dapat babon mong. Babon mong. Nah mong. Babon mong. Mantap. Yo. Udah dulu mong ya mancingnya. Kita dapat nih satu babon gede. Indukannya benar mong. Bukan mong. Sebenarnya masih penasaran, tapi ini hujan ini. Kita berhenti. Jadi kita udahan aja dulu. Makasih ya sudah nonton video kami. Jangan lupa di like, komen, dan di subscribe ya. Tunggu konten kami selanjutnya. Mantap.